Aphrangsi neli channel kelangver akorte lapen ingjir kethe keding kadokave aphan sitame neli ahin pen kardom chipaphranglo, kardom. Akero piparpiklo, nanglitum kadokave neli channel kelangver pen ajoksi neli inut banghini vet sitame lapusonsi nanglangpi abang do apotsi ning sampiklo. Kaike nanglitum nangkelangpiver atum aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan choropiklo. Lasi pini nanglitum pen chethan damji alam ke lalo, Karbi cheparjan mate Karbi actor actress atum aphan aning kerungdun akenangsot ma, mane aning kerung mate aning kepathedun akenangsot ma, laso alamsi nanglitum pen chethan damji. Lalo, lasi non nelitum chethan damphitlonang paderdepin pen. Kenangsot ma, aning kerungdun, aning kepathedun kenangsot ma pulotangte lake kenangsot nailo lapen itum aning rungdunvek nangpo lake. Atheke pima pulotangte itum chethan damji, ilitum lahai kadokave itum aphan lahai lamarjan nangpaklangpi pen ajoksi ilitum ason pen, ison pen ison alam kachini damde adim sitame itum chini damlonglo kalima. Lasi ilitum chini damlonglo, itum ajat le chethan sitame ilitum Karbi alamarjan pen ajoksi kachini damde ason tame itum chini damlong, labangke itum matha dam pamelo pute itum chini damlonglo, mate itum chini damji lalo. Lasi itum alangtum aphan aning kerungdun akenangsot binonglo. Atheke itum non ladak non dak abangke Karbi Anglong mate Karbi lamarjan cholo sitame itum Bollywood angkang le mathasinang ba India angkang mathasinang. India angkang ta komat atumsi kachingthur nailo mate komat atumsi kepaphrang nailo pute ladak abangke Bollywood, dak India angkang abangke film atum mate la film industry atum abang helo kachingthurdun nai mate kachingthur nai itum thekdamlo. Lasi itum jong sitame itum pudamji si ladak abangke khei sopinak apot mate itum akhei kejumhek apotsi ahok methang alamarjan abangke la-an arludun areji lapuson ke kalila mate lapuson ke kalidetji. Lasi sitame itum kachini dam nang abangke lalo, itum masapso vet akhei sitame ilitum nangli neli jongsi laso latum alamarjan langdundedet mate latum aphan aning pathedundedet, aning rungdundedet pulotangte komatsi runglang, bang akhei ke itum latum aphan rungdundelo. Lasi nangli lapen neli ilitum le latum aphan aning pathedunde, aning rungdunde pulotangte akaprek akhei ke aning rungdun, nangrungpidundelo mate nanglangpipelo. Lasi itum lang nangji, alangtum kacheparjan kadokave alamthe itum langvek nangji lalo. Lasi non ilitum chethan damsinang cheparjan abangphu atum aphan, non ason itum aphan kaiketa lamarjan paklangver Rajiv Kro, alang cheparjan abangphu Rajiv Kro, alangli ke dak Karbi alamarjan chot kali, alangli ke Assam angkang mate Assamese alamarjan along anta alangli ke inut kecheparjan abangphu lo. Lasi alangliphan ason, lasonsi Dilip Bey, lasonsi Sanjoy Terang, Bipul Terang, lapen Bijoy Lekthe, lasonsi do-olang, alanglitum aphan itum aning kepathe, aning keperingdun akenangsot binonglo. Kitum kaningjedun tap anparta alangtum aphan aning parungdun rong. Kaike sitame alangtum kemesenji aphan hirjume kepajirdun, hala helo itum akenangsot nailo lalo. Lasonsi cheparjan abangpi atum sitame dolang, lasonsi Hewali Teronpi, Maluti Rongpipi, Tado Beypi, lapen Sika Terangpi, anparta Serlibon Beypi, lapen anparta Rupjili Lekthepi, lapen Malin Tissopi, anparta Malin Timungpi pen chenglok Lily Rongpharpi, lasonsi do-olang, neli amen pudam-et un-e. Sitame alanglitum aphan ilitum aning keperungdun akenangsot lalo, itum min abangke. Lasi ilitum jongsi alanglitum aphan aning paringdun, aning pathedun bomte, ilitum aphan la-an sose si alangtum akeme mate la-an sose lamarjan keme si itum aphan nangvanpipo lalo. Lasi neli nanglitum pen min kachethan dam kangtung ke lalo, ilitum akhei kejumhek pu mehta ningje tanglo, non ta ko ningje thudetpo, itum akhei kejumpik apotsi ilitum kachipudun anpar, kachipudun top anpar, kangnekdun choi anparte ilitum aning keparungdun, aning kepathedun abangsi kenangsot. Ahok ilitum ningjedun nangji, laso adim ke chokchechet lang pu sitame itum pakengdun nangpo. Lason ke asap o chokchechetlo. Tame halaso adim sitame itum pakengdun nangji, mate itum jongdun nangpo. Lalo, lasi ilitum main abang ke lalo, itum alanglitum aphan kaiketa support dun nang, kaiketa itum aning pathedun nang, aning parengdun nang. Lalo putangte, ilitum akhei sitame monisi ke bang bang akhei asonsi kacheparjan ahin, honsere ahin, mate la film ahin sitame la-an sose si angsong arlidunpo. Lalo. Lasi pini nanglitum pen kachethan alam ke la-ansi nangtum pen chethan non chotlo. Ahok neli nangtum aphan klardak alam nangthan thekthedet tahai. Sitame neli kachinidam an ason, neli kethekdam long ason ateng pensi nangtum aphan than pachinilo, bang bang akhei pen langdam pensi non puthot la sitame nangtum aphan nangpaklang iklo. Lasi pini nangtum pen kachethandam, mate nanglitum pen chingki raprap alamthe abang ke lapu-ansi neli nangtum aphan than thek chotlo. Lasi puthot neli lamarjan akimi abang le, mate puthot next video along le puthot chetong thulo nang. Lapen la-an sose neli tame prekjak prekjak lapuson lamthe nangpaklang thu thekbomji aphan nanglitum neliphan sitame nang support vek tha, lapen nephan ning nangpathedun tha. Lasi neli nanglitum pen kachingki kachethan alamthe ke lapu-ansi kangton iklo. Kardom.